Moyo dewa sayi vuma balanda bafazi bayizela mageza ngochago ngoba amanzi eneyibungu mlozo omkhulu batala wunda banyayi bakula nenkaka betivula inanyukwila batombo chisinga potelekwa ungapetelekwe komuka kunakole banu bekunaka chongokwe nali chakanali zimbake ntabankulu bahakale mbumbu katepenkana kandlana ntombanasi mi abankali ntapa taligwitsi sungulo usungulo ohlulekayo ukuthunga ingubo luhlakaniphela ugwaza phansi ntaba kayibhodwa ungayibhoda koba nemvimbi awuqedwa moyo awuqedwa vuma balanda awuqedwa mlozi omkhulu.